Оцу Мисар шахьарахь сих-сиха пайхамар хестош, Делан салам хуьлда цунна, мовлид дешийтуш хилла цхьа бусалба стаг. ТӀаккха сих-сиха цо и мовлид дешийтуш, оцу балхах цецвуьйлуш Ӏаш, лулахь цхьа жуьгтийн стаг хилла. Цхьана буьйсанна оцу жуьгтийн стеган шен хӀусамненца къамел хилла хилла. И вайн лулахо хӀун лелош ву техьа, ма дукха даьхни хӀаллакдо цо, мовлид дешийтуш ву бохуш. Даьхни духкуш ву иза. И хӀун лелош ву техьа аьлла, цаьршинна вовшашна хаттар дича. Иштта Мухьаммад цӀе йолуш, Ӏалайхиссалам, пайхамар ву боху цара шайн. И дуьнен чу валарх баккхийбеш, и де даздеш, и хестош мовлид дешийтуш бу-кх уьш аьлла. И къамел хиллера церан. Оцу буьйсанна дӀабийшича, оцу жуьгтийн стагана гӀан гина хиллера. Оцу жуьгтийн зудчунна гина и гӀан. Цкъа а шена гина а воцуш, и тайпа нуьре стаг, тӀера нур гӀуттуш, тӀеюьйхина кӀайн бедарш йолуш, хьалхаваьлла воьдуш цхьа стаг волуш, цуьнан тӀаьхьахӀиттина цхьа кхин нах болуш, и бусалба стаг волуш, цуьнан лулахо волуш керта боьлхуш цхьа нах гина хиллера оцу жуьгтийн зудчунна. И тайпа нуьре стаг цкъа а гина а йоцуш, цецваьлла оцу балхах цо, тӀаьхьа хьаьдда оцу цхьана юккъера цхьана стаге аьлла хиллера: «Шу хӀун нах ду? ХӀара шуна хьалха волу хӀара нуьре стаг мила ву те?» аьлла. Оцу стага аьлла хиллера: «И тхуна хьалхаваьлларг сийлахь элча Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалам, тхо цуьнан асхьабаш ду», аьлла. Оцу керта хӀунда доьлхуш ду шу аьлча, цо аьлла хиллера: «Делан салам хуьлда цунна, пайхамар ша дукха хесточу хӀусаме воьдуш Ӏедал долуш ву. Оцу хӀусамехь дукха хестош ву иза, цундела доьлхуш ду-кх», аьлла хиллера оцу асхьабо. ТӀаккха оцу зудчо аьлла хиллера: «Ша йистхилча дуьхьал вистхир варий те шена?» аьлла. ТӀегӀой хьажахь, хир ву хьуна иза. Шега вистхилчун дуьхьал жоп луш ву хьуна аьлла хиллера оцу асхьабо. Оцу жуьгтийн зудчо дуьхьала а яьлла: «Я Мухьаммад!» аьлла, мохь тоьхна хиллера. Шега мохь тоьхча, вайн пайхамар, Ӏалайхиссалам, «Лаббайк!» аьлла, дуьхьал жоп делла хиллера цунна. Ша ладугӀуш ву-кх, муьтӀахь ву-кх ахь бохучун, хӀун боху хьайн зуда хӀай аьлла. Цо шега оццул хаза жоп делча, оцу зудчо тамаш бина цецъяьлла аьллера: «ХӀай Мухьаммад, ша хьан мостагӀа ма ю, ша хьан динехь ма яц. Оццул хаза жоп ахь шена хӀунда делли те? Ша ма цецъяьлла хьох», аьлла. Оцу зудчо аьлча, вайн пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «فوالذي نفس محمد بيده», аьлла, дуй биира боху цо. ХӀара шен дегӀ карахь долуш Делах дуй ма буу ша. Дала хьо шена совгӀатана елла аьлча бен хьуна жоп делла ма вац ша. ТӀаккха хьакховдадел хьайн куьг аьлла, цуьнан куьг хьакховдадайтина. И Дела цхьаъ ма ву ша, хьо Мухьаммад пайхамар бакъ ма ву ша аьлла, оцу зудчо ийман диллира тӀаккха. И ийман диллина чӀагӀо йира тӀаккха оцу зудчо гӀенах. Шен Дала мукъалахь, ша дийна йисахь, шен да йолуш долу, ша долу даьхни дӀа а делла, хьо хестош цкъа мовлид дешийтур ма ду ша аьлла. Иштта и ниет дина Ӏаш йолуш самаяьллера иза. Самаяьлча хӀокхуьнан цӀийнан да керла духар тӀе а дуьйхина, той хӀоттийна хьийзаш воллуш цӀийнан да карийнера цунна. ТӀаккха оцу зудчо хаттар динера: «Вай сийсара дӀадуьйшуш цхьа той хӀоттор ду аьлла а ма дацара. Хьо стенна кечам бина ву техьа? Хьо хӀун кечдина Ӏаш ву дийцахь шена?» аьлла. Оцу цӀийнан дас аьлла хиллера: «Сийсара хьуна гӀенах гинарг хестош, мовлид дешийта воллуш ву-кх ша», аьлла. ТӀаккха оцу зудчо аьллера боху: «Ша дина ниет, ша и дешийтур дуй хууш, и АллахӀ Дела воцург цхьа да ма вацара хьуна, мичара хила?» аьлла. «Делах дуй ма буу ша», элира оцу цӀийнан дас тӀаккха. И хьоьга ийман диллийтинчо ван вен шега а ийман ма диллийтира. И ахь дина долу ниет дина ма вара ша, и дешийтур ду аьлла. Цхьаьна дешийтур ду вайшимма аьлла. Дала и дукха хеставар лойла вайна, и дукха хестийначарах дойла вай. صلوا عليه وسلم.